Set itu teng buruan backup gua nih. Iya itu begitu sih di balik batu tuh. Apaan udang balik batu? Iya, ada musuh tuh di atas pohon tuh. Iya nih gua samperin slow. Ngapain samperin sih? Tembak aja bego. Buset bocah, pada main HP aja lah. Gue di sini kayak kambing congek. Buset, pada bantingin HP-nya ntar. Suwe, suwe. Teng buruan nih gua ngambil heli teng. Ayo gua TW. Cepetan ambil apa? Slow. Ini ada musuh nih. Di mana? Turunnya terjun. Ya udah mau ke parasutnya ya. Ya. Itu tembak BG itu depan lu. Nah dulu nih gua masih terbang. Buset, tapi gua aman. Nah. Ya, belum mati gua. Udah pak, tahan lu tahan. Ya, tek gua ambil tuh buruan ah. Ya udah. Ah, kalah mulu gua sama barang lu mah. Lu lagi lama. Gua udah bener banget juga mainnya, lu kagak bener-bener kalau main. Udah hidupin gua lagi tuh buruan. Ini tadi dulu sabar apa? Udah kabur. Iya. Ayo dah. Udah Teng, jagain gua dulu tuh, ntar gua turun di situ. Ya udah, lu ikutin gua aja ya, biar kayak kita kayak orang pacaran. Pacaran gua. Lalu ngapa, Man? Apain kayak gue ini, gue lagi puyeng banget. Lu apa sih puyeng mulu? Buset, lu emang lu kagak pada nyenangin sekali lu temen lu. Lah, ambilin gua obat ya, ambilin gua obat. Lah emang apaan man obat lu? Kopi gelas sehitam, segelas. Kopi apaan sih, Man? Sehitam segelas, segelas sehitam, segelas sehitam. Buset, masih kagak paham aja. Kopi hitam segelas. Main sama gue kan udah lama lu. Dari lu zaman masih ingusan. Buset, masih begitu aja. Wah, gue puyeng banget ini, puyeng. Gue pengen jedotin aja kali ya ke tiang listrik kali ya. Cepetan, teng, beli teng. Ah, puyeng banget kepala gua. Iya, Man, iya. Sok-sok lu ada duit kagak 2000. Isi emang gua kagak ada duit apa? Kagak punya sama sekali gua. Ya elah. Daripada base camp rusak lu dia. Udah gua lagi aja ini mah. Kagak apa-apa udah. Mana duit gua ya? Sudah, sana beli kopi buruan. Man, gua jalan, Man. Ya buruan. Ah. Disuruh pada males buat lu. Ya lama-lama, Teng. Buset, lama amat si hitam beli kopi di mana ini? Di Polres kali ya? Lah kan lu juga hitam, Man. Lu ngatain gua? Apa sih lu marah-marah mulu? Buset, kagak ada yang nyenangin sekali temen ini. Hargain gua, Pak. Sebagai sesepuh di base camp ini. Gua lagi main game ah, berisik. Buset. Si hitam, lama amat hitam ya. Kagak nongol-nongol. Marah-marah mulu lu, lebaran haji masih lama juga. Diam. Gua puyeng banget. Sampai lama amat ini. Duh, hitam. Nih, Bang, kopinya nih. Buset, pakai mana lagi? Setuh, bikin gua, ih, gua ngamuk nih, jadi killer bee. Aduh, tem. Udah, ini, tekonya, gua main di sini aja. Buset, kodam gua udah ngamuk ini, puyeng banget kepala gua. Jangan ngerti lagi lu. Emang suwe banget nih, dugong, nyuruh gua mulu. Mana rewel banget lagi, kayak orang mau lahiran. Gua mulu suruh. Gua kesel banget nih sama dia. Gua udahin aja kopinya. Mampus lu. Rasain lu, Man, gua ludahin. Jinak-jinak lu, Man. Hehehe. Nih, Man, kopinya. Iya begitu. Lama banget lagi lu. Lu puyeng banget. Wah. Lah apa lu? Ampe gurih banget ini kopi. Ya iyalah, bikinan gua. Lu mau gua sih? Enak banget ini, enak. Cuma jadi dibagi. Iya. Gue ngopi sih busuk dulu deh. Pagi sih busuk. Aduh, ini kopi kayak ada degannya. Kayak bikinan gua. Ih. Sial. Lah, lu ngapa, Deng? Begitu amat. Sini kopi bagi gua. Aus gua juga nih seret sebenernya mah. Udah gak ada susu, ada kopi doang. Ya udah dah, gak apa-apa. Sini buruan ah. Nih sip, gurih-gurih banget nih kopi. Aduh, ngapain kopi? Rasanya lain dari yang lain ini. Kayak ada rasa degannya, aduh. Anehnya. Suwe banget ateng. Lu rasain tuh Sid, apa yang gua rasain. Nah, Teng, lanjut lagi Teng, mabar lah. Main game. Iya, yuk. Ayo. Memang kudu kompak sih. Selalu. Jangan kalah mulu. Selalu. Ayo tuh login lah. Ya, ini gua udah masuk, udah nunggu di lobi. Iya. Sid, mau kencing dulu ya? Ya udah dah. Buset. Sorry man ini mah. Buset bocah. Lagi ngopi enak-enak pakai ditumpahin. Ih, kampret emang lu. Hitam. Aduh. Aduh, salah lagi nih gua. Pasti Gugong marah lagi nih. Kena semprot lagi nih gua. Sial. Aduh. Si Ating kopi pakai tumpahin lagi. Duh. Perang Shinobi dah ini mah. Ah. Jadahnya hitam. Kopi gua dipakai tumpahin lagi. Ah. Kampret. Aduh, sorry man, ini mah gua kagak sengaja. Kagak tahu gua. Sorry. Waduh. Kok dia bisa dengar suara hati gua ya? Aneh amat ini. Si hitam. Gua ngomong dalam hati sih bisa dengar suara gua ya. Aduh, aneh amat ini. Ah! Ih, si hitam. Kopi gua lagi enak-enak. Pakai lu tumpahin lagi. Jadah buat lu emang lu. Kaso. Wah. Sorry man, ampun man. Tadi gua kebelet kencing man, swear dah. Ampun man. Udah apa udah. Berantem aja pada udah pada gede. Lah, ngapa begini sih? Lah. Puyeng buat gua. Ngapa jadi begini sih? Pakai bahasa kolbu. Aneh-aneh banget. Ada-ada aja nih. Bisa dengar suara hati gua, lu juga. Puyeng buat kepala gua. Minum kopi sampai puyeng. Ah, kampret lu berdua. Nah, gitu dong guys. Si, tapi enak sok kopi udahan gua. Saya bangsa ada rasa degannya. Congong banget tuh, Teng. Lah plegetnya orang. Udah malam. Dari sini. Ngantuk ya. Mas Teng, tapi enak sok kopi bikinan gua. Kok bikinan? Ya. Oh iya, udahan. Tumben lu ngegas. Gimana sih? Aneh. Aduh, kayak gimana ya? Gimana itu terakhirnya ya? Lu. No Teng, sebelum kopi. Hah? Gua coba. Lu dulu. Gua coba. Dan dulu. Ayo lanjutin lagi yang tadi. Game. Ya, ayo. Siapa takut? Yang kompak apa main mah? Belum gue hidupin lagi. Gece. Apanya? Ya tolongnya. Ah, gembel. Lah, tadi udah. Masa Ate langsung diem aja? Kenapa kalau gerakan udah?